Рашәарамза 22, 1941 шықәса, ашьжьымҭан асааҭ 4 рзы адунеи иадырит афашизм аӡбахә. Асовет Еидгыла ажәларқәа ԥшьышықәса рыҩныҵҟа есыҽны рыԥсҭазаарақәа ирмеигӡакәа идырааигон аиааира амш. Аџьынџь ахьчараз иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа «Идырым асолдаҭ» ибаҟаҿы «Агәалашәара цәашьы» захьӡыз акциа еиҿкаан. Уи иалахәын Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи, Аԥсны иҟоу Россотрудничествеи Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи рхаҭарнакцәеи ауаажәлари. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын Аԥсны аҵеицәагьы. Изызҳауа аҿар ирдыруазароуп афашизм иарҿиаз атрагедиа иара ҳҭоурых адаҟьаҿгьы зегь раасҭа ишьаарҵәыроу мшны ишаанхо. Аҿар изызҳауа идеилҳаркаароуп афашизм ашьҭрақәа шаҟа ихьанҭоу, уи алыҵшәақәа шаҟа игәыҭшьаагоу, ишьаарҵәыроу. Абарҭ зегьы аҭоурых ауп. Зҭоурых ззымдыруа, иаԥхьаҟатәи иԥеиԥш аҿы даара дҩашьар ауеит. Зыԥсҭазаара зыԥсадгьыл иахҭнызҵаз зегьы ргәалашәара ҳгәаҵаҿ имыцәааит. Афашизм иарҿиаз ахлымӡаах ахҟьаԥҟьақәа иахьа уажәраанӡа ахы унардыруеит. Даара ирацәоуп игәыҭшьаагоу аҭоурыхқәа, ауаҩы ихаҿы заагара ицәыуадаҩу аҿырԥштәқәа. Асовет ҳәынҭқарра ҳара ҳаџьынџь ҳәа иҳаԥхьаӡон. Ҳабацәа рабацәа ирацәаҩны, са сабгьы деибашьуан. Даараӡа, даараӡа ааха ӷәӷәа роуит. Иахьа уажәыгь ҳдемографиа ианыԥшуеит. Ҳара ари амш ҳхашҭыр, ҳара афашизм ицәырнагаз ҳхашҭыр, ҳара ҳҭоурых нхаӡом ари адгьыл аҿы. Ҳара ҳҟны имҩаԥысыз аибашьрагьы уигьы афашизм иадҳәалан. Ари узнаало усӡам. Ари есымша изҿагылатәу, есымша изҿагыланы ақәԥара зҭаху, есымша акәша-мыкәша ацәажәара ду зҭаху, ҳаҷкәынцәа изызҳауа, ҳаӡӷабцәа, ҳҿар ирызҳауа, рхаан инаганы еилыркаартә, ирыцҳан, ус иҟан, ас иҟан, афашизм рыцҳаушьар ҟалаӡом, афашизм аӡәгьы дрыцҳанашьаӡом, афашизм иеицәоу адунеи аҿы ак макьана ауаҩытәыҩса имыӡбаӡац. Аибашьра аҩнаҭацыԥхьаӡа агәаҟра азаазгаз, аӡәгьы дзымшаҭо рыцҳароуп. Иҭахаз ргәалашәара акамыршәра ауп ҳара иаҳуалу. Алина Кәартаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.